Karajo mambuek mato aia. Ya. Kayakinan urang tu dek karano itu tu sati, mangko dak amuah nyo sato karajo. Tapi kalau kayakinan den, ndak itu doh. Makhluk yang sempurna adalah manusia. Kalau dak amuah nyo barasak, nyo nak kanai lah dek golok mati gin. Ha, tu lah. Mangangkang nan. Ha, awak lah jaleh dak nampak dek urang tu. Urang nampak dek awak. Kan batua ibilih tu. Nah, inyo dak nampak dek awak tu, karano inyo urang bansek. Dak batubuah. Awak ko nampak dek inyo. Lah jaleh ambo golok kin tu mangangkuang lah mati lah kin. Ngaji nan. Ah, tu prinsip lah. Bagus tu, karano iko kepentingan masyarakat, kepentingan umat manusia. Tak ado pangana itu. Oh, manabang kayu, eh, tu jan tabang kayu tu sati nah. Di ma lo kayu nan sati? Nan sati adalah manusia. Masalahnya kalau itu prinsip dipuo lagi nah. Itu dulu apo, kececek tadi dak. Sakti kayu nah kaki, ibarat lah sirik dibuang dak. Itu yo. Salah lah percayo kapado sesuatu yang Iyo, kapacayo baso ibilih tu ado di sinan. Nyo manguasai sinan. Nyo manguasai sinan. Padahal ibilih tu kalau dipikia-pikia, manga di sinan lah. Di sampiang kito kini ko, aku mangurok jantuang nan awak mangecek. Ha? Alo. Bek seandainyo diagiahnyo batubuah, ujan ndak jatuah ka bumi tu gitu ah. Karano sajak mulai dunia tatilantang, nyo berkembang taruih, tapi dak parnah mati dah. Kalau kito berkembang taruih tapi mati, terbatas, umua sekian dak ado lai, umua sekian dak ado lai. Kalau nyo sejak Nabi Adam sampai kini ado di urang. Eh, ado lah. Mangajak di Nabi Adam, sabalun Nabi Adam nyo lah mah. Nyo dulu daripado Nabi Adam ado. Dulu diciptakan. Ha, dulu nyo dilahirkan gitu ah. Lah bukan ado lah, ado dulu Adam. Ha. Jadi ikolah nan beda-bedanyo. Ha. Jadi, kadang-kadang ilmu urang ko dak sampai dek itu lo, apo. Apo misalnyo, kini jin ko, itu, tu, tu, tu. Nabi Adam tu, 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 tu. Nabi Adam tu, kalau pandangan secara zahir, memang kudiannyo daripado jin. Kudian daripado malaikat. Tapi kalau batin, itu lain. Wal awalu wal akhiru wal zahiru wal batinu tu sia. Zahirnyo, batinnyo, lahianyo, awalnyo, akhirnyo. Ha? Ha. Baik di lahia Adam, di batinnyo Muhammad, di batinnyo Muhammad, badirinyo Allah itu ah. Cuma kalau urang ndak sampai kaji kini, tu bisa-bisa sajo nyo manuduah. Atau bisa mandanga kini sajo, kalau mandanga di YouTube sajo, bisa-bisa nyo manuduah awak tu pandia nah. Atau bisa-bisa inyo bapaham di sinan, mako bisa-bisa inyo cari lapiak sorang dia. Karano dak jo guru. Dak ado urang nan ka manjaleh, baa bantuak ko tibo nan ragu. Sampai ka batanyo, dak ado kan. Ha, nyo, iyo, harus punyo mursyid. Punyo guru. Ha. Walaupun kaji sajo, dialah Al-Quran, mana apa ahli awak maco Quran, tapi nan guru untuk bimbingan harus ado. Ndak bisa lah. Ndak bisa di apo-apo sajo di sini, di apo sajo di sini tu. Bek nan itu tu nyo ado punyo. Punyo, apo? Oh, a namo ko, tingkatan-tingkatan ilmu. Ha, kalau nan anak SD diaja baretong, satu tambah satu sama dengan dua. Itu untuk anak kelas SD 1. Ha, tibo di SMP, 10 tambah berapa menjadi 30, kurang berapa menjadi 20. Ah, itu lah naiak ciek lai kateh. Ah, tingkek. Sudah itu lah tibo di SMA, dibuek rumus lah. Pakai rumus, eh. X kuadrat sama dengan Ah. Iya, iya. Ah, lah. Oh, yupan naik dia. Ah, jadi itu tingkatannya, makanannya. Tapi kalau sudah anak SD diaja nan tadi tu, Nan pakai kodrat-kodrat lu jaleh lu nyo. Nah, alun ukuran deh. Lah iyo, baliak ka carito gek tadi dah, masalahnyo kalau di Minang, ibarat kan dukun se sadonyo, samo dukun sado. Sehingga urang nan pandai mambuh. Ah, iyo lah, istilah. Oh, kau pai kian, ah, badukun. Ah, kalau badukun, ah, 40 hari dah. Ah, 40 hari amalan dak ditarimo dah. Sedangkan banyak urang mangecek baitu, saya kan. Tu nan ciek lai dak, yang merusak namo dukun ko dirinyo sendiri. Nah, contohnyo, baa kok sampai baitu? Baa kok dak sampai baitu? Ko baa mak, den sakik ko, ko. Oi, ko iyo bayo ko. Ni, ko dak lambek silai ko sudah lo. Ko dak jauah ko lawan ko, kalau samo awak. Jadi, sehinggonyo prinsip itu dulu tu marusak tu. Makonyo itulah orang yang termasuk orang-orang yang jahil tu, buah. Kadang-kadang urang jo dunsanak bisa lago dah, urang jo induak bisa batangka dah, urang jo mamak bisa bacakak dah. Kadang-kadang ado penyebab awak ko lah barasiah apo saketek-saketek dak. Jo mamak ko, jo adiak ko, jo. Ya. Ah, iyo dak lama. Ah, tu ini. Oh, salah pemahaman banyak urang kan jadi. Ah, di sini. Jadi adu domba. Jadi kalau yang betul-betul dukun itu, kok inyo tanyo dek urang nan sakik deh, "Ah, namo sakik deh, Mak?" "Sakik nan kau cari kamari kau ubek." Tu yang dikatokan urang nan pandai, nan dikecek manuruik aliran putiah. Mangecek panyakik urang dari ma tu dak buliah tu lah. Kalau sakik, kalau nan kini kau, ah, panyakik nan kau cari kau ubek. Ah, ubek, ah, kau ubek, ah, tu kau cari tu, cari tu, cari tu. Tapi kalau ado inyo mangecek, "Oi, ko iyo barek ko, ko dak hati-hati sudah," tapi dak jauah lawan ko, dari mato sakian. Ha, atau dari kiri, atau dari kanan, ah. Itu, ah, ko yang dikatokan sirik. Karano sifatnyo maadu domba. Salah maadu domba tu, nan disabuik maadu domba, kan maadu kambiang tu. Maadu kambiang tu lah badoso, jan kok maadu urang. Jadi, apo dah, kan? Ha. Kan istilahnyo, maubah pola pikir masyarakat awak itu dia. Kan pola pikirnyo dukun ko walaupun putiah, walaupun itam, tetap sabuiknyo dukun. Dukun, ah, ya. Ha, jadi, bawa kok urang baubek, umpamo urang nak baubek, biaso kan rumah sakik. Ya. Nak dibikin rumah sakik ka urang pandai kan samo, ya. Samo, ya. Kan nyo meyakini dek gara-gara dokternyo sehat. Itu nan partamo. Nan kaduo, ramuan-ramuan itu tu kan dak barapa beda tu doh. Iya, iya, iya. Ah, dak a beda dang. Dulunyo buek dek urang-urang kampuang dari lamo, namonyo ubek panyakik, ubek sabun. Ah, sabun karang. Namo urang tuo dulu. Nan nyo buek kulik duku, kulik manggih, kulik pulai. Ha, buah latuik-latuik. Apo ko kininyo salahan itu dek urang medis? Malah diteliti. Sehinggo dijadikan ubek herbal nan itu tu jadi. Buah mingkudu lah dibuek kapsul kini ah. Ha, kulik manggih lah dibuek kapsul kini ah. Apo salah? Apo jo batentangan jo ramuan-ramuan urang dulu tu? Dak ado doh. Karano urang dulu tu nyo lah nyo tes lo sakian kali tu, dek urang tuo-tuo dulu tu lah nyo tes lo baribu kali, lah baketurunan inyo mancuboan. Baso daun marunggai tu ubek, apo kini dak ubek di dalam aponyo lai. Lah diakui dek urang-urang modern ubek tu. Kalau diakui kini ka. Model daun marunggai, daun sungkai, tu ubek kuno. Kalau dulu daun sungkai tu ubek bocor. Dak amuah baranti bocor tu, diubek je tu. Ha, malah kini manjadi panangkal jadi. Jadi dak ado doh sabana ramuan nan nyo buek kapsul dek urang kini tu. Sabana kan lai ramuan kuno ajo nyo tu. Cuma bedanyo, karano lah nyo jadian kapsul, lah malalui labor, lah malalui apo, itu kodratnyo nyo ukua. Kalau anak umua sakian, itu sakian cc. Itu bedanyo nyo. Tapi kalau urang kampuang kini ko, misalnyo, nyo abuih ubek, babuih ubek herbal tu. Sapariuak sakali masak. Itu tu dak ado campuran kimia doh. Dak ado anti rusak tu tu. Dak lah ado kadaluarsa doh. Ah, idak lo ado overdosis ado. Ah, karano inyo dari alam. Jadi, ramuan-ramuan itulah nan dasar dek urang. Kemudian ditambah dengan doa kepada Allah. Dengan bismillahirrahmanirrahim. Ha. Diakhiri berkat la ilaha illallah. Berkat Tuhan. Jadi, nan takah itu tu, kalau ado jo urang manuduahnyo salah, manuduahnyo syirik, mungkin urang nan mangecek tu yang syirik tu. Ha, tapi kalau nan tadi, iyo salah nah. Wah, iko tataguah sinan ah. Ah, pantuan lai agiah. Ha, kalau itu nan niniak namonyo musuah, lah manakuan kapalo agaknyo tu gadang ati lai. Ha, nyo agiah awak bonus. Baidak lah. Itu jo tujuannyo. Iyo, itu jo tujuannyo. Iyo lai takuik patuih si anu gadang aja. Campak anu limau kan? Dak limau tu lah babuek batiah, babuek randang, ha. Babandan, ha, babun talua ayam, babuek limeh. Ha, babantang ka, bantang ka teh apo? Bantang tampek ka batang kayu gadang. Oh, bantang ka tampek tunggua kayu, bantang ka ateh batu nan gadang, bantang ka mato aia. Ah, itu nan sabana nan. Ah, kok itu iyo syirik nah. Kok itu karano la daula syarikallah. Allah itu tidak bersyarikat. Jadi kalau kito ko lah mamohon kapado Allah, berkat la ilaha illallah dengan khusyuk dan terpercaya, karano Allah yang berkuasa langit di bumi, la ta'khuzuhu sinatun wala naumulah, dak pernah lalok, dak pernah takantuak, sadang baase, dak harus mamiliah doh. Ko, kini hari Satu ngah, Tuhan Allah takalok, ah, tu iyo syirik nah. Ha, dak bisa mubek ni hari Satu. Ko kini, dak subuh hari ko lah. Ha. Ko kini hari Lasa ngah, dak bisa mubek-mubek lah, tu iyo salah nah. Bako salah, tu lalok Tuhan Allah sinan. Nyo lah nyo kecek di surek, di ayat kursi. La ta'khuzuhu sinatun wala naum, dak pernah lalok, dak pernah takantuak. Sadang baase ang ka badoa dek, den tahu aja. Ko bacari nak dek, ah, kini dak mungkin, dak buliah mambuek urang, urang mati. Bilo urang dak ka mati nanti, ya? Ha. Barapo urang dalam sadetik urang mati di dunia ko, kah? Ha. Eh, ko jangan apo, ondeh ambo bobek ko dak buliah ka langkah, urang awak lah nyo langkai, urang tujuah kali ka patabang lalu tadi di kapalo awak. Apo ko ka tangga dek itu doa awak kapado Tuhan tadi? Ka tangga ko dek kalangkahan, dek ka patabang lu kayakinan awak kapado Allah? Pandia namo. Ah, itu nan salah. Jadi, kalau yang batua-batua doa aliran putih urang, itu dak ado satu ciek lai tu. Cuma ramuan-ramuan yang sasuai dengan panyakik itu di rumah sakik pun baguno itu. Ha? Kan bahan-bahan rumah sakik dari herbal banyak urang. Ha, itu. Dari sinan diolah. Itulah dicubo dek urang tuo-tuo awak sakian lamo. Malah awak pun lah marasoan dibuek, contoh, diabuih urek pisang, urek karambia, urek anau. Banyak nan kok jadi ubek urek tu. Lai tahu awak, baso nan makanan nan nyo elo ka buah pohon karambia tu, ah, itu malalui urek. Saripati bumi nan maambiak ka untuak makanan kayu tu, urek. Ah, pisang pun baitu lo, nan makanan nan nyo bawo ka buah dek pisang tu urek. Dari sinan sumber sado dulu sampai ka ateh. Barapo protein nan terkandung di dalam tanah nyo elo dek urek tu kateh tu. Makonyo urek tu nan banyak manganduang protein ubek nan ado di dalam apo, bumi. Nah, itu kan masalah urek-urek, kek. Ha. Kini nan mediasinyo ayam tu, kek. Ha, apo? Oh, itu. Itu dari keyakinan nan dipelajari, Itu ayam ko lo nan bisanyo, nan lain ndak bisa doh. Yo, baru dak itik, anggang, Ah, iyo. Buruang beo, buruang beo kan, kalau nan kayo kan kambiang kan dak. Ah, baa kok itu. Karano ayam ko yang bisanyo. Karano ayam ko binatang paling jujur. Jujur maksudnyo cakap. Apabilo tadanga di ari pukua 3 parak siang itu, urang lah jago di Baitul Makmur, inyo jago ka manusia. Aja ah, manusia jago lai, urang lah jago di Baitul Makmur. Malaikat lah jago di Baitul Makmur, lah tahunnyo. Sabanta lai pajar ka manjantang di ufuk timur. Ah, sudah tu nyo lalok lu baliak. Nyo ulang sakali lai. Aja ari lah pukua 4. Itu nyo dak baranti dah, karano pajar lah manyantang sini. Waktu subuah ka masuak. Bilo barantinyo bakukuak, apabilo nyo jawek dek murai. Matoari lah manyinsiang di sabalah timur. Ah. Akhirnyo murai tu nan lah tandeh dek urang, lah, jalan ka mangecek dari siang lah. Jadi, ayam tu lah binatang paling jujur. Oh, tu kok ayam. Lah tu kok ayam nan bisa diapo-aponyo. Jadi, jo itulah awak kerjo apo, tu yang partamo. Nan kaduo, Nabi pernah maliek malaikat Jibril itu seperti ayam putiah kinantan. Kiro-kiro takah itulah bantuak yang tabampak dinyo. Mangambang sayok dari syarik ka magarik itulah. Nah, tapi nan sayok nan nyo kambang tu, satiok bulu berzikir kepada Allah. Mambaco kalimah Allah. Satiok garik tu nyo baco kalimah Tuhan. Mambaco kalimah. Kaki tarunjang ka bumi, kapalo tarunjang ka Sidratil Muntaha. Kiro-kiro bara gadang tu. Wajahnyo seperti ayam daripada yang tu. Ha. Ado lain nan labiah daripado itu? Ado. Tapi mungkin dak tu umum lah. Ado. Hak cakah kaik o manusia ko dengan ayam? Ado. Ado. Ba manusia ko dari ma ayam ko diciptaan? Ba manusia ko dan ba limau ko dari ma limau ko diciptaan? Apo ko tumbuah di dunia ko, seh? Dari alam gaib lai. Kalau limau puruik itu dulu namonyo limau amin di waktu di surga. Amin tu arti tu, perkenankan. Perkenankan. Perkenankan ko, ah, maksud ko? Dikabulkan. Ah, dikabulkan. Makonyo limau puruik tu nyo ambiak jadi ubek tu urang. Lah jatuah ka bumi ko, nan ciek jadi jantan, nan ciek jadi batino. Nan batinonyo limau kapeh. Nan jantannyo limau puruik. Ah. Jadi kalau yang paralu, kalau ado nan ragu nanti urang lah mancaliak iyo apo iko, silahkan datang kamari untuak nanyo-tanyo. Nak labiah jaleh. Pasangkuik yo manusia jo limau puruik. Nan sabana nan dibuek dek urang tu, kadang-kadang urang manuduah, "Eh, tu maka kumayan tu karajo anak indu nah." Lak manuduah doa mambaco baka kumayan. Tu karajo Buddha nah, dak buliah. Sana itu salah. Baa kok salah? Nan kumayan tu bukan untuak mandoa. Nan kumayan tu bukan untuak manyampaian niat ka Tuhan, indak. Ndak ado untuak itu doh. Ah, karano kumayan ko yang mampunyai unsur bau yang untuak marobah, apo? Ah, buah suasana ke ni apo? Misalnyo kini awak di ateh rumah ko, 10 ateh rumah ko, bau 10 lah ko macam mana. Kecek ang diri ang dak tabau, dek ang dak tabau, dek den ang tabau ngah. Ha, den batua dek den dak tabau den doh. Malah angok den ko dak tabau saketek lah den. Tapi urang kadang-kadang jajok manangah bau angok den ko. Jadi dengan satu-satunyo ado bau yang untuk merubah Waktu kito khusyuk mambaca doa, mamanjatkan doa ka Tuhan, bau tu, udaro tu dituka bau nah. Oh, jadi itu fungsi kamayan. Itu tu nyo dak ado doh, ka doa pamanjek ka doa lo ka Tuhan Allah dah. Nah, kan nan salamo iko kan itu kan banyak urang nan salah arti. Kamayan, seolah-olah kamayan ko naiak, naiak. Itu nan manyampean je nyo. Itu kan sabagai pititih, pitatah di dalam Minangkabau kan banyak urang bapititih. Ah, sadoalah bapititih di Minangkabau dengan bahasonyo itu, artinyo, kuah siriah kuniang, siriah nan kuniang, siriah, apo, kuniang, apo lah, lupo lah. Jadi, sadoalah pantun, kok padi baitulah. Padi, Ambon Sori nan datang daripado Aceh lah, aku kiro dari Aceh sajo datang kamari ka. Cuma itu palamaan modal. Ha. Pitatah, pitatah pititih Minang. Ah, pitatah pititih Minang itu ah. Karano urang awak ko main bayang, main kiasan sadoalah. Jadi sabananyo nan kumayan kalau di rumah urang mandoa, rumah urang baralek, di rumah urang mangaji, sabananyo nan itu tu untuak paimbau niat inyo gitu ah. Ah, ka pambukak kato, samo jo urang marokoknyo, Mak. Ah, marokok ciek, Mak. Ah, sudah marokok. Ah, kaba ka? Ah, ko den datang ka Mak, ah. Mungkin tanggal sekian, datang Mak ka rumah, ah. Ado si anu ka baralek, ah. Kito ka mananti nan sumando. Itu jadi nan pambukak kato rokok tadi. Bukan rokok, jadi cuma sabuik nan salah rokok pamanggia tu. Nah, sabananyo bukan rokok pamanggia, inyo pai mamanggia rokok pambukak kato. Jadi, nan, kumayan tadi dah gitulah. Untuak manyampaian niat kapado urang nan manyanyak si pangka tadi, "Eh, Ngku Malin, ko lah tibo api jo kumayan lah." Ah, jawek dek Ngku Malin, "Pasangan lapalah kaua, pasang niat." Ah, nan dikecekan kaua tu, sampailah ah nan paralu nan ka ang kecekan. Apo-apo niat ah nan nyo pasang dek urang pangka. Ah, tujuannyo. Ah, itu nan kaua. Ha. Itu nan kaua. Nan ka dipasang kaua, nan ka papang niat, ah, ko tantangan si anu, ah. Ha, kapa panuah biduak lah sarek nak balayia apo, angin rancak, angin, ombak lah rancak, ombak tanang, angin salasai. Ah, kapa ka balayia ka labuan, ka lautan. Untuak mancari pulau nan ka, apo, ka diuni. Ayolah sampai lo kini, ah, si anu ko, ah. Ado jodohnyo jo urang, ah, kan itu. Kan bapanjang kecek, kok dikecek ni jaleh-jaleh lo, ah, ko si anu ko babini, lai malakah. Nah. Ah, iko bedanyo Minangkabau jo urang lain. Ah, ko si anu kini ko, ah, ka babini, ah, ka anak si anu, ah, itu tantang samo. Yang nan disangko salamo iko kan, ah, dek kumayan ko sampai, ah, ni ko. Ini harus kumayan, Pak. Ah, jelas itu juga salahnya. Kan itu nan salah banyak arti urang kini. Iya. Sedangkan iyo je lah. Yo, awak salahnya kalau di Minang ko, ado nan tasirek, ado nan tasurek kan ko nan di Minang ko. Salahnyo dengan ciek kato artinyo banyak kan ko. Iya. Agak kiek, nan salamo iko ko. Alah, pasang niat, lapang kaua, kumayan masuak api, agak kiek urang baranggapan, dek mambaka kumayan tadi, asok naiak, doa beku jo asok tadi manyampaikan. Jadi, walaupun ndak ado kumayan, cukuik di kato-kato se. Kalau kini di urang modern kini, kalau di urang-urang lah maju, ndak lampau masalah tu dah. Nyo ganggan se puntuang rokok, ko lah karateh se. Tu nyo latakan piriang lah muko. Lah tu, lah tibo api kumayan tu aja. Ayo, tibo api kumayan pasang kaua lapang niat. Dak paralu nyo mambawa kumayan, dia nan dak paralu lu baputa cirik kumayan banyak nagari dah. Ah, di urang awak kan itu nan alun mangarati, yo bacari kumayan banyak nagari. Ah, dek mancari tadi tu, ah, tu. Ah, sinan dia. Sabananyo itu pambukak kato tu nyo tu. Nah, jadi itulah nan salah. Jadi sabananyo kito ko salah tafsir, salah sangka, salah baon. Kiro salah lo manilai hati. Jadi, itu dia. Selain kalau indak ditanyo-tanyo tu indak tahu awak dah. Jadi, awak cuma bisa manyalan, oh, itu salah. Sedangkan awak dak tahu baa kok sampai terjadi nan gitu kan, itu tibo. Ah, itu. Kaki kalau tibo dek kami nan mudo, kami ingin mancari lah, baa kok sampai model iko nyo, baa kok sampai model iko, kaki kan. Nan salamo iko, eh. Satu salah, sinan di-share di Google, dibuka, sinan keterangan. Jadi, ka sia ka ditanyo lai, ha, itu sih. Iyo, kadang-kadang contoh lah baco pitua tadi tu. Tumbuah di leriang kadataran. Lai ado nan leriang kadataran. Apokoh itu dak mampamanih bahaso tu, padi kalau artinyo bagai kiro, ba manangkok ado je lah. Ha. Ha. Aka malilik sapanjang kampuang, ureknyo sampai ka sarugo, lah ka sampai lo urek siriah ka sarugo. Lai mungkin dak ka? Itu dikali je saya. Ha. Ndak ka mungkin dak ka tu. Ha. Tapi bah, itu dulu untuk pamanihan kato. Nan cilai hikmah-hikmah di balakang ado gitu. Jadi samo jo nan tadi. Jadi kalau nan ubek-ubek itu dak ado salah. Kalau awak lai mampu, yakin awak ka diri awak, dak usah datang ka urang lain. Cukuik awak lah. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahim, ya Rahman, ya la ilaha illallah. Ya Tuhan aku, Engkaulah yang Maha Kuasa dan Engkaulah yang Maha Tinggi. Engkau yang bisa menghidupkan, Engkau yang bisa mematikan, Engkau yang bisa menyehatkan. Ah, salah. Dan kepada Engkau, ya Allah, kami berdoa atau meminta. Tolong bukaan panyakik di tubuah aku atau di tubuah si Anum. Berkat la ilaha illallah. Di sampiang itu nyo bayangan urang ko, tangga panyakik di tubuah urang ko, nyo mambuih. Dengan kodrat Allah, hanyo picayo sinan. Dak kodrat inyo dah. Jadi, kalau jo kodrat Allah urang ko bajalan, siapo yang pandai menterjemahkan Al-Quran, kato Allah, bisa memperjalankan gunung dan membelah bukit. Wa ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Apokoh itu dak dalam Al-Quran? Nan ada di sisi kamu akan lenyap, kato Allah, yang di sisi Allah yang akan kekal. Paparinsian di sinan, apokoh dak ka luluih perbuatan jahek tu nyo dah? Sirik tu lah. Dak Al-Quran dah. Ha. Cuma kadang-kadang kan dak kaji tu dak sampai. Kadang-kadang ko mandanga carito urang, ak sato lo mancacek. Nah. Ha, kadang-kadang tacacek si Haji. Nyo dek itu, nah itu ciri anjiang lah, udah. Dah lama dah. Busuak dah lah. Indak, itu mancaliak bantu deh. Iyo, kan itu dah ada. Lah jaleh si Haji nyo ado nah kawan. Ah, ciri anjiang nyo kecek awak. Karano nan itu, nan ciri anjiang nyo tahu saitan kasek udah itu. Cubolah paratian ciri anjiang jo si Haji lah, bulan nyo sai lah. Di pernah jauah dah. Dak ado beda dah. Ha, jadi harus diteliti dulu dari ma kalua kini ko. Ha. Kalau dari dapua jo talang kalua lah jaleh si Haji. Ha. Ha. Tapi kok dari ikua anjiang kalua. Dilatak lah talang dak ado si Haji. Ha. Ha, di sinan salah. Salah. Salah kalau dibuek awak, kecek kan lah, mangarati tu dibuek dah. Salah. Urang kan dandang, urang ko mangecek, nyo dengan parapeknyo, tetapi nyo, tetapi nyo lah mamponis si buah macam. Nyo lah percayo urang dak. Nah, kuah. Kuah namo kah? Quran. Di awal surah Al-Baqarah nyo kecek, "Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Tiada ragu pada ininya kitab petunjuk bagi orang yang bertakwa, kan itu. Alah tu tandonyo Al-Quran tu petunjuk ka awak. Atau sia nan mangaluan buku petunjuk ko? Satiok barang nan kalua dari pabrik, tetap pabrik itu yang mangaluakan surek buku petunjuk. Kok dibali Honda Yamaha, Yamaha punyo buku patunjuak. Ndak mungkin nyo agiah Honda dek urang lo, kok Honda nyo agiah urang ndak cocok babauk oke muko patunjuak tu. Ha, kalau dibali TV Sharp, ndak mungkin Polytron nyo agiah dah buku patunjuak tu. Kan ado buku patunjuak nyo agiah kalau bali barang baru kah? Ya. Setiap barang baru yang keluar itu adalah buku petunjuk. Kini yang menciptakan manusia, sia? Allah. Ko buku petunjuk lah keluar. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ha, untuk sia ko? Untuk manusia. Syahru Ramadan allazi unzila fil Quran hudal linnas, untuk manusia, dak ado untuk Muhammad dah. Petunjuk untuk Muhammad dak ado. Nas manusia. Ha, manusia nama? Manusia nan baraka, dia lai urang Yahudi, Nasarani, ha, nan Majusi, nan Yahudi. Kalau ado buku petunjuk di siko. Karano disasuaian. Terjemahkan, mako baca olehmu Al-Quran itu dengan sempurna. Ah, sempurnanyo. Baco dengan sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Him tu harus ha ka padeh tu. Ndak buliah ha, hin, ndak buliah tu lah. Jadi sesuai tu, barasian. Ah, itu namonyo barasian kiraat. Bacaan. Bacaan. Setelah itu, tempatkanlah huruf itu di mana tempatnya keluar. Ndak samo sajo, Kak. Ndak samo lah. Ha. Setelah itu tajwid. Nan dikatokan tajwid ko hukum lah. Ha, hukum bacaan. Ha, yang artinyo misalnyo batamu mim mati dengan nun atau ba dengan nun. Kukuno. Ha, atau batamu ba babarih ka muko manadah ka ateh, panjangnyo satu alif, dak buliah ditambah. Basobok barih mambujur ka depan, tanpa, tidak bertemu dengan ansah, itu panjangnyo satu harkat, duo alif. Ha. Tapi kalau batamu barih mambujur ka depan, bertemu dengan ansah, bueklah sapanjang-panjang, dang, ulah takao. Seperti contohnyo ulaika. Ndak buliah urang ulaika tu, singkek tu baco tu. Ha. Jadi, betul lah Al-Quran ko. Itu, sudah itu, baca olehmu Al-Quran itu, kemudian tafsirkanlah dengan bahasa kamu mangarati. Ha, contohnyo, Bismillahirrahmanirrahim. Artinya, dengan nama Allah yang Maha Bakasih lagi Maha. Itu tafsir namonyo. Ha, mahalih bahaso. Tafsir. Sudah itu ciek lai, terjemahkan olehmu Al-Quran. Ha, terjemah, Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, nan Maha Pangasih, nan Maha Panyayang, ma nyo tando kasih, ma nyo tando sayang. Cubo pelajari itu, cari itu. Di ma kasih, di ma sayang. Ha, di ma sayang, ah. Tandonyo kasih dibari kandak manusia tanpa diminta. Ha, contoh, ha, matonyo agiah. Dak diminta lah. Den kok den pasanan tadi mato rancak ampek den pasang. Den bayar lo di lakang luo deh. Ha, dak, den bayar lo iduang luo, di lakang ado lo nan kata baun dak.